imigambi y'Imana nta kintu na kimwe gishobora kuyihindura atari wewe uyihinduye. Haleluya, haleluya. Ikizotuma umugambi w'Imana udashika ku buzima bwawe nuko ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndakuninahaza Muremyi w'ijuru n'isi, wowe vyagiye ahera cyane, kuko uri Imana ibereye amashimwe y'abana bayo. Kanatsinda nta n'ikindi waturemeye kugushima. Kandi umwana w'umuntu Mwami Imana yaho yari yatandukanijwe nawe wari yamwiyegereje biciye mu mbabazi watugiriye mu maraso ya Kristo umwagazi w'Imana nzima. N'uyu mwanya Mwami Imana nje nkwingiga kubw'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe rwinshi, uduharira ibyaha n'ibigabitanyo byacu kugira ngo tubashe Mwami Imana kwegera intebe yawe tudafise ubwoba. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe riravuga ngo ni wihane Imana ibone ingene gutabara. Haleluya. Ihana ibyaha n'ibigabitanyo byawe, Imana ibone ingene ikugirira neza. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Hoseya igice cya 6, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 3. Ehe nimuze dusubire kuhoraho, kuko ari we yadutabaguye kandi niwe azotuvura. Niwe yadukubise kandi niwe azodukanda. Iminsi ibiri iheze azoduhembura. Ku munsi ugira 3 azoduhagurutsa tube bazima imbere yiwe. Ehe tumenye uhoraho, tugire umwete wo kumumenya. Nk'uko umutwenzi atacobuza kuza, niko nawe azoza, azotuzako nk'imvura y'urushana inywesheje hasi. Amen. Urumva uyu Hoseya yari umuvugishwa n'Imana, yariko arabwira ubwoko bwa Isirayeli, ababwira ati ibi byose turi kuturacamo, aya magorwa yose turi kuturabona, ati ni Imana. Haleluya. Kuko Imana yitaye irakureka, Imana yitaye irakureka. Haleluya. Rero arababwira ati Imana ni yadutaye yaturetse, kandi iyo utari kumwe n'Imana umwasara ntacyo atogukorera. Kandi birumvikana iyo wewe ufise umwansi nta gihe atakigukingiye na kimwe kihari, nawe arakwihora akagukoresha ibyo agomba. Haleluya. Rero uyu mukozi w'Imana arababwira ati naho Imana yaduhebye, naho yadutaye, ati ntimugire ubwoba, nimuze tuyigaruke ko gusa. Haleluya. Nimuze tuyihindukiriye n'umuvyeyi n'umutunzi w'imbabazi ntazoreka kutugirira neza. Haleluya, haleluya. Ngo iminsi ibiri iheze azoduhembura. Urumva, nimwihana, abantu nibihana, mu minsi ibiri azoduhembura. Ku munsi ugira 3 azoduhagurutsa tube bazima imbere yiwe. Haleluya. Iyo uje imbere y'Imana ukihana, haleluya, ukihana, icyambere amahoro wari ubuze aragaruka. Haleluya. Ukumva hari ihumure ridasanzwe rije muri wewe. Bantu b'Imana, nta kintu nabonye kibaho kibabaza ukubura amahoro. Iyo utagira amahoro n'ijwi ry'Imana nturyumva. Iyo utagira amahoro no gusenga ntubishobora. Iyo utagira amahoro n'inge ntuzijya ngo zishike mu nda. Iyo utagira amahoro n'amavuta ntuyisiga ngo agufate. Iyo utagira amahoro n'impuzu ntuyambara ngo ikubere. Kubera iki? Kubera atamahoro. Haleluya. Kandi Satani nawe ikigwanisho cyambere afise akoresha nico kwaka amahoro umuntu. Umuntu atagira amahoro aba ari vulnerable ku gitero icari cyo cyose, aba ari vulnerable ku ngwara iyo ari yo yose. Ni ikintu cyose kiraguhitana. N'ijisho ryawe ribona nabi, ni ubonye umuntu utangura kwibaza mbega ujya wewe gute, yavuga ati ariko avuga iki, hajya ariko aramvuga, kwera atamahoro. Kandi n'ijambo ry'Imana riravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha.
haleluya, bazoduhagurutsa tube bazima, ngo tube bazima imbere yiwe. Urumva iyo rero wihanye, icyambere uronka nayo mahoro, hanyuma ukajya wumva umunezero urakuzuye, indirimbo zikatangura kududubiza muri wewe. Kubera iki? Wuzuye amahoro y'Imana n'umunezero ucukurikira. Haleluya. Niyo usenga haba connection. Haleluya. Haba connection, kumva ko amasengesho yawe hari ahantu ariko harakuduza. Wasoma ijambo ukumva ryakuryoye, kumva ijambo urumva rikagusosera, ugakuramwo ishuri warikomeye. Kubera iki? Kubera wuzuye amahoro y'Imana. Ngwehe tumenye Uhoraho, tugire umwete wo kumumenya. Urumva ati nimuze tugire umwete, nimuze tugire ishaka ryo kurondera Imana, kuko Imana ni wayirondera, ukayirondera mu mwete urayibona, kuko n'ijambo ry'Imana niko rivuga ngo nkunda bankunda, mukanda bandonderana umwete ngo nibo bambona. Haleluya, haleluya. Iyo ubonye Imana rero ugira ibyizigiro, ugira ibyizigiro iyo ubonye Imana. Niyo ibintu bitaramera nk'uko ushaka, ugira assurance, ugira ihumure muri wewe, ukumva ngo Imana iri au contrôle. Imana ibyangira bizi, Imana ibyitayeho. Haleluya. Ukarema. Haleluya, haleluya. Ngwe tumenye Uhoraho, tugire umwete wo kumumenya. Ngo nk'uko umutwenzi ataco ubuza kuza, niko nawe azoza. Haleluya, haleluya. Ngo kurya umutwenzi atakintu kimwe gishobora kuwuhagarika, niko n'Imana atakintu kimwe cyo yihagarika kuza gushitsa isezerano ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Nta kintu na kimwe cyoshobora guhagarara imbere y'Imana. Satani ntiyohagarara imbere y'Imana, abadayimoni ntibohagarara imbere y'Imana. Ntaco zibira, ntaco zibira umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Mwimigambi Imana ifitiye ntakibasha kuyihindura, ibiriho n'ibizoza nyuma ntakibasha kuhindura. Urukundo Imana ifitiye ntakibasha kuruhindura, ibiriho n'ibizoza nyuma ntakibasha kuruhindura. Urumva imigambi y'Imana nta kintu na kimwe gishobora kuyihindura atari wewe uyihinduye. Haleluya, haleluya. Ikizotuma umugambi w'Imana udashika ku buzima bwawe nuko uzoba kure y'Imana, nukuba kure y'Imana, nuko ugendera mu nzira atariyo. Ariko igihe cyose ugendanye n'Imana, kugendera mu nzira yayo, nta kintu na kimwe gishobora guhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Na Satani ntavyo yoshobora. Haleluya. Ntacyo basha guhindura integuro y'Imana, ibyo yashinze ku buzima bwawe, kimwe ku kindi uzogenda ubona bishika. Haleluya. Ariko bigusaba kugira iki? Kumenya Uhoraho no kugira umwete wo kuyimenya. Haleluya. Kuko Imana ngo tuyiza gake. Haleluya. Ariko tugenda tuyihushurirwa, tugenda tuyishurirwa ku munsi ku munsi. Haleluya. Nta numwe ayizi yose, Imana ntawo yimenya yose, ariko ugenda yihishurira abana bayo. Uko ukura mu kuyimenya, uko ukura ukugira umwete mu kuyirondera, igenda kwihishurira. Haleluya. Igenda kwiyereka. Amen, amen. Rero ngo atacobuza umutwenzi gutambika, niko atacoshobora kubuza urukundo rw'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. N'imbabazi z'Imana ku buzima bwawe, nta na kimwe, nta na kimwe. Haleluya. Ngo azotuza ko nk'imvura. Haleluya. Mwumvise? Iyo imigisha y'Imana yagurutse ku buzima bwawe, nawe uratangara, ukavuga uti none ibi bigenze gute, ibi bigenze gute. Ugenda utangara. Kubera iki? Imvura y'umugisha w'Imana iri kwiragutembako. Ukabona bimwe byasa n'umusozi imbere ya Imana igenda ikuraho kimwe ku kindi, kimwe ku kindi. Haleluya. Ugasigara wumva wibereye mu munyenga w'Imana.
haleluya haleluya, ukibera hehe mu munyenga w'Imana. Rero ngo bizotuza ko nk'imvura, haleluya, azotuza ko nk'imvura irushana inyweshe zise. Urabona imvura y'urushana iyo yaguye, ubona ibintu byose ari vert, haleluya. Ubona ibiti byari byarataye amababi bisubira gutotahara. Ubona imisozi yarisigaye ari ubugaragu yasubiye kuba ko ubwatsi, imirima igatoha, haleluya. Rero nawe Imana niyo yakugarukira uzosubira gutoha, haleluya. Basigare bakubona batangare, tujyane naka byagenze gute, ko yabaye inkumi, ko yabaye umusore, haleluya. Kuko imvura y'umugisha w'Imana yanywesheje ubugingo bwawe, nk'uko imvura y'umutasuro inywesha isi, ibintu byose bikabyuka, ibintu byose bigatoha, ibintu byose bikamera neza. Nawe imvura y'umugisha w'Imana niyagutembamo, haleluya, uzotoha, uzura amahoro, uzura umunezero, uhinduka umugisha wa benshi, haleluya. Kubera iki? Kubera hari icyo wakiriye. Rero umuntu w'Imana ihane kandi wizera Imana, uyironderane umwete, nayo izokwiyereka, haleluya, nayo izokwiyereka, uyironderane umwete. Ariko urumva kumenya Imana, ndasubiye kukivuga n'ubu kandi nzokwama ndakivuga, si inyungu y'Imana. Kugendana n'Imana si inyungu y'Imana. Kumenya Imana ni inyungu yawe, ni inyungu yanjye ku giti cyanjye. Kugendana n'Imana ni inyungu yawe, ni inyungu yanjye, haleluya. Kuko ugendera mu byawe, ushika mu byawe neza atantambamye, haleluya. Ariko igihe cyose ubaye kure yayo, ibyiza biba kure yawe. Abantu benshi barushe kubera iki? Kubera bateye umugongo Imana, ntibashaka kwihana, ntibashaka kwegera Imana. Nayo irakureka, ariko ugarutse irakwakira. Rero nkwifurije muntu w'Imana kugaruka, wihane, wegera Imana. Imana igufitiye urukumbuzi, urukumbuzi ruteye ubwoba, haleluya. Irifuza kukubona uguwe neza, uri mwiza Mana kandi ugira neza. Ntawe usa nawe, ntawe uringaniye nawe. Ubugwaneza bwawe Mwami Imana buraturenga, imbabazi zawe Mwami Imana ziraturenga. Mbega mvuga iki ndeka iki? Niwakira amashimwe mwizigirwa mwiza, niwakira amashimwe muvyeyi avuye mu mutima wabera, uyakire. Nicyo kimazi cyonyine twozana imbere yawe kaguhimbara. Kandi ndasenga sabira abantu bose Mwami Imana kukwegera no kwihana, kugira ngo baronka amahoro n'umunezero wawe. Urakoze kubyumvise, icyubahiro cyose kibi cyawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise, amen amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.